Afioga Paia a le Atua i lenei foi taeao. O le autu filifilia mo i tatou i lenei taeao e faapea, o e mata'u i le suafa o Ieova, e fai mo i latou le manuia atali. O e matatau i le suafa o Ieova, e fai mo latou le manuia atali. A ou taumafai e sailiili se autu po o se fuaiupu e patino tonu i ai lenei foi faamoemoe po o lenei finagalo feliuliuai a auauna sa latou tapenaina lenei Tusi Faitau, ona ou aumaia lea o le fuaiupu e 19 o lo o molimau ai le tusitala Avegelia o Luka, e faapea lona faitauina, “O lo outou onosai e maua ai le ola. O lo outou onosai e maua ai le ola.” Pe a tatou vaavaai i tusitusiga a le perofeta o Malaki, o lo o aumai ma molimauina mai ai ia te i tatou, e aunoa lava se faasala ma le lapataiga. O lona uiga o lea faamatalaga po o lea feau, e le mafai ona oo le faasala a le Atua ia te oe e aunoa ma le lapataia o lo tatou soifua ma lo tatou ola. Fai mai lea o le faamatalaga e pei ona faaautuina, e fai mo e matatau i le Atua le manuia atali. Ae o le matua lea ua ou filifilia, o lo outou onosai e maua ai le ola. O lo o afifi ma taoto ai i totonu o le faitau lea, o aga o le finagalo ma le faamoemoe o le Atua e le faigofie. Fai mai nisi o faamatalaga ma molimau o le toatele, e faigofie le finagalo o le Atua, na ona talia lava o Iesu. E moni o le talia o Iesu e fai ma alii ma faaola e te saofaga ai i le manuia atalii, ae peitai o lou faatinoina, o lou taliaina o Iesu, o le ala lena e fai ai se tala e le faigofie. A e silasila i molimau o le feagaiga tuai, e tele lava ina faaupu e le au tusitala o le faasalaga e aumai i le Atua, e ave faatagata tauaina lona nuu, e faasala ma aoai i lana sasa lana fanau. Peitai le molimau a Malaki, o lo ua ia faamanino tonu ma aumai ia te oe ma au lo tatou iuga pe afai tatou te le matatau i le Atua, fai mai e susunuina i tatou. O le faigata lena o le molimau a Malaki, ona o le gagana ua ia tuusaoina mo le fanau tapuai a le Atua. Afai na ona e faatinoina o lou sau i le lotu ma le tatou tautinoga o Iesu lo tatou Faaola ua na o upu, o le mea mautinoa ou te fia tau ia te oe, e le fai mo i tatou le Malo e faavavau, pei foi ona ou taua i le vaiaso na tea nei. Aisea? Leaga o le finauina o le ola e le i faigofie ona sailia e Iesu Keriso. O le mafuaaga lena e fai mai ai Malaki, e susunuina i tatou o e e faia le amio leaga ma e le matatau i le Atua. Ua taoto ai i ina i lo tatou siosiomaga, e leai so tatou alofaga, e leai se mea tatou te lalafi ai pe a oo i le aso o le Alii. E pei foi ona ou fai atu, o lo o toe talanoa foi Malaki i le aso o le Atua, po o le aso o Iesu Keriso, po o Lona toe afio mai. Lea e talanoa ai Malaki. Fai mai lea o le faamatalaga o lo o auauai mai e Malaki i lana faatonuga po o lana tusitusiga e muai sau Elia. E tele ni mafaufauga ma ni aoaoga o lo o fenumiai ai le faaupuga a Malaki, e muai sau Elia. Na fesili le ausoo ia Iesu i le feagaiga fou fai mai, o le a le uiga o le tala e muai sau Elia? Ae fai mai le faamatalaga a Iesu, ua muai ona sau Elia. Ua muai ona oo mai Elia, ae le i taliaina e outou. Ua alu le faamatalaga ae oo i le faaiuga fai mai lea o le tala a le ausoo, o lo o talanoa mai Iesu ia Ioane le Papatiso. O lona uiga la, o le faataotoina o Elia e le tusi o Malaki, o le valoaga i le Ioane le Papatiso na te faaauauina le molimau i le Atua Soifua. E le tauilo galuega sa faia e le perofeta Elia. I le mea o le momoli o le feau e aua ne i alo. Fai mai le perofeta o Elia ia Isapela ma Aapo, o le a faasalaina oulua ona ua lua mananao i le tovine a Napota. E pei ona tatou maua i le tala, e etoeto e le ulī i lou toto. E le i sese le tala a Elia, ae sa fai ma ala e fetulinai ai le perofeta e e sa lamalama ia te ia ina ia fasiotia. Fai mai le tala pe a tatou manatunatu i le tala ia Ioane le Papatiso, na oo lava ina vavaeina lona ao, tulou. I le molimauina o le Afioga a le Atua, fai mai le tala, ua manao Filipo i le ava a lona uso. Ia ona fai mai lea o le tala a Herota i le ava a le uso o Filipo. Ona fai mai lea o le tala a Herota, o le a se mea e te manao ai ou te faia? Faafofoga i le manaoga o le tiapolo, faafofoga i le manao o le tagata soifua, aemaise o le le matau i le Atua, ou te manao i le ao po o le ulu o Ioane le Papatiso. Sa faataunuuina le faasalaga. Ae o le mafuaaga lena o le fai mai a Malaki, ia pei o Ioane le Papatiso le molimau a le tagata kerisiano. O lona uiga o lea faamatalaga, aua ne i o tatou fefefe pe tatou te palaaai e tau le Afioga a le Atua i le soifua ma lo tatou ola. Leaga fai mai le tusi o Esikielu, a ou le faamatala ia te outou, e i luga ia te au lo outou toto. Ae a ou tau ia te oe le faaolataga, ona mama lea o au mo lo outou toto i le iuga o le soifuaga nei. E le se mea e tau faailo le molimauina o le Afioga a le Atua. A o lea e faamatalatala mai e le tusi o Luka, i taimi o le afio mai o Iesu e pei ona tatou faitau, fai mai, ua fetalai mai o ia ia te i tatou, e sii le taua i le isi nuu i le isi nuu. O lona uiga, e i ai le fevaai i lo tatou soifuaga nei. Pe a tatou tilotilo i lo tatou ola, aua ne i o tatou faitio pe a femisaai o tatou ola. Aua ne i o tatou faitio pe afai e feupuai Malo. Aua foi ne i o tatou faitio pe afai e fetotoai taitai. Aisea? Leaga na valoia e le Afioga a le Atua e tupu, e oo mai, e sii le taua i le isi nuu i le isi nuu, o le isi Malo i le isi Malo, e oo lava i lou aiga, lou uso, lou tuafafine, e lama na te fasioti ia te oe ona o le molimauina o le Tusi Paia po o le Afioga a le Atua. Fai mai lea o le faamatalaga, faamatalatala Iesu puapuaga e oo i le molimauina o Lana Afioga Paia, po o le molimauina o le faaolataga, ona faapea lea o lana faamatalaga i le fuaiupu e 18, e leai so outou lauulu e pau. O a faigata, o a faafitauli o le talalelei e oo ia te oe ma au, fai mai le Tusi Paia, e le pau fua sou lauulu. O lona uiga o lea faamatalaga, ua uma ona faitauina e le Atua lau savali, o lau tu, o lau nofo, o lau auaunaga i le Atua, e leai se mea e lilo i lana silafaga. Pe a foi o lenei vaitau ua tatou silafia ma iloa. Aua ne i e manatu e lilo i le Atua le mea e te faia i lou lima taumatau. po o lou lima agavale, o mea uma e te faia, ua loa ona silafia e le Atua. Ona fai mai lea o le tala a Iesu, loto tetele, lau fanau e, le au kerisiano, i outou loto tetele, taofi mau Iesu i lou ola. Faatinoina lau molimau o Iesu Keriso o lou Alii ma lou Faaola, e ala i lou faamaualalo i le Atua, o oe ma au o le tagata agasala. O i taua o tagata faatauvaa, e leai se mea tatou te mafaia e laveaina ai lo tatou ola. Ona fai mai lea o le tala, pei ona matua ai le tatou lauga i lenei taeao, ia outou onosai, ona maua lea e outou le ola. O le matau o lo o faamatalaina e Iesu Keriso, o lou onosai. Onosai i faafitauli, onosai i tala, onosai i faapupuga o puapuaga e oo i lou ola, o le faifai o le tagata i lau talanoa i le Tusi Paia ma se mea ua tupu i lou soifua. Fai mai le tala a Iesu, onosai, ona e maua lea o le ola. La e faaamuia ai Iesu i le Mataio e 5, amuia outou e sauaina ona o le suafa o lo tatou Alii Faaola. Le Ekalesia i lenei taeao, o le faamoemoe o lenei taeao ma le feau molimoli, ina ia e onosai e faapaleina ai oe. O le finagalo o le Atua e pei ona molimau o Malaki, ina ia faaauau, e manaomia e le Atua nisi latou te faaauauina le molimauina o le faaolataga ia Iesu Keriso. Pe na te tauina le mea e tupu ia te oe i le taimi o le Atua, pe afai tatou te le taliaina, pe afai tatou te le matatau i le Atua, le Atua soifua na faia oe ma au. O lona uiga, e manaomia lo tatou ola matatau i le Atua, e mafua i lo tatou faia o Lona finagalo, usitai ma faalogo, e pei ona molimau o le Tusi Paia, e sili atu le usitai nai lo le gao o le mamoe poa. Le gao e manogi, manogi ai taulaga i le Atua, ae fai mai le Atua, e sili atu le usitai. O tatou ala i malo, fanau ma i tatou uma, tatou te maua i lo tatou usiusitai. O a mea ua faatonuina ai i tatou e ekalesia, o Malo, o le atunuu ua tatou aumau ai, tatou faalogo ma fai, ona faapaleina lea o i tatou ma faamanuia le Atua ia te i tatou. Le tauilo o le mafuaaga lena o le maliu o Iesu Keriso. Fai mai le tala a Iesu, le Atua, ia e aveese lenei ipu ia te au. A ia aua ne i faia lou loto, ae fai lou finagalo. Le usitai o Iesu Keriso i lona Tama, ina ia faataunuu le feau momoli o lou sau ou te maliu e laveaina i tatou tagata agasala. E le tauilo. Lona tautau i le satauro e afua mai i lona usiusitai i lona Tama o i le lagi. Afai tatou te moomia faamanuiaga, taua lo tatou soifua usitai. Tatou ola faalologo i le Atua ma Lona finagalo, ona faamanuiaina lea o lou soifua ma sou ola. Maliu Iesu Keriso mo oe ma au, na ia faamamaina i tatou. Ae afai tatou te le taliaina, e le faamamaina lou soifua ma so tatou ola. Fai mai le tala a le tatou Matua i lenei taeao, o lo outou onosai e maua ai le ola. Tatou onosai i le finagalo o le Atua. Onosai e uu Keriso i lou ola, o lou Alii ma lou Faaola. Onosai e tauave puapuaga o le faifai o tagata i le tatou molimau o Iesu Keriso lo tatou Faaola, o le na maliu mo oe ma au, tatou te maua ai malo i le iuga o lenei foi lalolagi. Ona o Iesu Keriso. Amene.